Ministru Justisa sei esforsu hodi aselera diskusaun lei krime sibernétiku. Daudaun ne'e nasaun barak maka enfrenta problema kona-ba atake sibernétiku. No Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós alerta ona kona-ba problema ne'e. Ministru Justisa hateten daudaun ne'e ekipa esforsu hela hodi aselera dokumentu sira kona-ba lei krime sibernétiku, maibé presiza haree ho kle'an. Em primeiro lugar, ita tenke haree lei sira-ne'e ho didi'ak para labele iha kontradisaun ho ita-nia lei vijentes ka lei aplikante sira. Ita-boot sira hatene se book lei ida-ne'e iha relasionamentu mós ba ita-nia lei inan, haree mós ba iha tratadu internasionál sira, haree mós ba iha lei estruturante sira, lei umbrella sira ne'ebé ita aprova tiha ona, para labele tau entre em xoke ba iha lei sira-ne'e. Ita halo hela buat balu. Ekipa halo hela servisu ba ida-ne'e. Ha'u hein katak ha'u-nia parte hanesan polítiku, se lalais liu di'ak liu. Se hotu ona ita halo ona submisaun, halo daudaun ona mai iha governu para atu halo apresiasaun iha Konsellu Ministru. I aprova hodi nune'e se karik lei lori ba iha Parlamentu Nasionál, i se iha diploma de dekretu-lei, iha de'it iha governu para atu halo apresiasaun, aprovasaun i halo omologasaun husi ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Antes ne'e, tribunál aplika ona prizaun preventiva ba ema na'in-neen arguidu husi krime jogu ilísitu no burla informátika. Santina de Jesus, Delma Suzeti, GMN.